Tere, mina olen Silver, top autopoolne Cupra esindaja Eestis ja minu selja taga on siis Cupra esimene omapääsuke, ehk siis mudel, mis on ainult Cupra nimekirjas ja ühegi seatiga siis sellist autot osta ei saa. Et mis on auto juures põnevat, on see, et kuna tegemist on sportiku autoga, siis kõik need võred ja asjad, kõik need õhuvõtu avad kaasa arvatud need, siis on päriselt funksionaalsed, et mingit sellist iluvidinat siin selle auto juures ei leia. Et auto tuled on täis leedid, automaatsed, samamoodi udutuled kurvitule funksiooniga, et kõik kogu lahendus nii sees kui väljas on ainult leedide peal. Et küljejoonet on näha, et võrreldes Cupra teise maasturmudeli Atecaga on Formentor pikema teljevahega ja madalama katusejoonega. Ehk siis auto on kindlasti sõites sportikum kui oli Ateca. Kui liikud auto tagaosa poole, siis tagatuli on praegu selle trendile kohaselt täies ulatuses põlev ja on siis ka animeeritud, ehk siis kui auto uksed lukust lahti teha, et siis teevad tuled sellise tantsu. Väljalaskesüsteem on siis nii-öelda päris väljalaske otstega, et siin mingit sellist tänapäeval moodsat pettust ei ole ja väljalaskel on siis klapp, ehk siis kui kasutada Cupra režiimi, siis teeb auto päriselt ka häält. Et kui liikuda autosalongi, siis minu arvates on siin väga hea kompromiss siis mugavast autost ja sportikust autost. Ehk siis tal on olemas kõik juhiabid, tal on adaptiivne püsikiirusehoidja, reahoidja, topograafiline nii-öelda adaptiivne kiirusehoidik, ehk siis kui on navi sihtkoht seadistatud, siis ta võtab ise ringristmikel ja igal pool mujal hoogu maha. Saab panna ta nii, et ta jälgib ise siis teeolusid ja võtab ennem ristmike hoogu maha ka tavaoludes, aga kahe nuppu vajutusega, et rooli pealt Cupra režiim ja veojõukontroll siit maha saab siis auto teha täiesti selliseks, et ta ei õpeta. Kõik kontrollid on maas ja auto on nii-öelda siis sõitiauto. Auto sisemuses on kasutatud kvaliteetsed materjale, et lisavarustuses on napanahaga istmekatted. Samamoodi on armatuur kontrastõmblusega ja ilusti pehme. Multimeediaekraan on siis 10,25 tolline ja kliimaosa on siis integreeritud siia ekraani sisse. Et kuigi võib esialgu tunduda, et nii-öelda nupus keerata oleks lihtsam, siis tegelikult kasutamine on väga lihtne. Et kui siit lihtsalt vajutada, saab ühekaupa temperatuuri, saab slaidida ja samamoodi istmesoojendused, et ei ole vaja minna kuhugi menüüsse, vaid piisab kui vajutada kahe sõrmega ja lülituvad istmesoojendused sisse. Rool on siis esimene Cupra mudel, millel on startnupp toodud rooli peale ja samamoodi on siin teisel pool ka Cupra nupp, ehk siis sõidurežiimi saab otse vahetada tavarežiimist Cupra peale. Ja seal, kus muidu oleks siis startnupp, on sellel autol veojõukontrolli välja lülitamise võimalus. Ehk siis ongi kahe nuppu vajutusega, muutub auto mugavast igapäevasõidukist nii-öelda sõiteautoks. Baasvarustuses on digitaalne näidukiblokk, mis on siis hästi konfigureeritav ja Cupra puhul on siin siis eraldi ka Cuprale vastav kell, kus on siis tahomeeter ja spidomeeter ja ülenud vähem olulise info saab siis eest ära kaotada. Ülenud asjad, mis võiks olla olulised, on see, et Formentori puhul on nii Apple CarPlay kui Android Auto juhtmevabad ja on olemas juhtmevaba telefonilaadja, ehk siis telefoni võib panna lihtsalt laekasse ja kasutada siis oma nutitelefoni läbi autoekraani. Käigukast on autol 7-käiguline märjasiduriga TSG kast ja nüüd on siis shift by wire lahendus, ehk siis käigukastil ei ole enam nii-öelda füüsilist kontakti ja kui auto jätta seisma, piisab vajutada lihtsalt stop-nuppu rooli pealt, auto paneb just ise parkasendisse seisupiduri peale ja võib lihtsalt uksest välja minna, et eraldi enam nii-öelda autot ise parki peale ühituma ei pea. Meeleoluvalgustus on Formentori puhul siis nii-öelda juhti ümbritsev, ehk siis ülemine osa, mis läheb ümber terve auto ja uste alaosas on siis veel eraldi. Et kõike värve saab muuta, tugevus saab muuta ja lisaks sellele siis uste ülemises osas olev meeleoluvalgus funksioneerib ka pimenurgaandurina. Ehk siis kui auto on teil pimenurgas, siis ei ole mitte peeglist tulukest, vaid läheb kogu see osa kollaseks. Samamoodi, kui teete ukse lahti, tagant tuleb sõiduk, siis läheb see punaseks, et teate, et ei astu liiklusele ette.